Good afternoon, dear brothers and sisters. Please all rise for the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Beloved Saint Pio of Pietrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried the stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that racked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us a place with Him in eternal life. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. Please all kneel. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name, I ask the Father for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy. Hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina,
I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which dispenses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because of the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo as iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Diimi na sabotan na sinautob ang sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatian mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na Ama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugari, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po. Sa liwat, marahay na hapon po sa Indogabos. Ngunyan, Biyernes sa ika-32 na simana sa ordinaryong panahon, isabay man yato sa Santa Misa ang iniya mga may nasunod na mass intentions. Thanksgiving for Ronnie Bartolay by Arlene Berdin, for birthday blessings by Jojo and Joyce Raule. Thanksgiving also offered by the following: Arnel, Joy, E.L. Grajeda and family, Mary Ann Arango and family, Villamor and Musa family, Mirna Achada and family, Mr. and Mrs. Jerome and Hanilin and family, by Anonymous, by Calma family, and by Mr. and Mrs. Abuenga. Special intentions for USCIS petition approval by a devotee, for safe travel of Juliet by Juliet Almasco, to pass the COMS exam of CPACE by Elmerlisa A. Llaneta, for good health of Cecil Escalada by Arlene Berdin, to pass the exam for pharmacy licensure of Vanessa Arabella Llaneta by Mr. and Mrs. Ivan Llaneta. Birthday blessings of Jericho by Mr. and Mrs. Jaime Cedeño Jr. and family, for good health, healing, and fast recovery of Macli Salvador Toledo Dipad by Toledo family, for healing and fast recovery of Job Navarro by Navarro family. A special intention also offered by Ana Lisa Lanyosa. For the eternal repose of the following souls: 40th days of Wilma, offered by Sabio and Bustamante family. For the soul of Elsa, offered by D family. For the soul of Azucena, offered by Ruben and family. For the souls of Arcadia and all souls, offered by Mr. and Mrs. Jaime Cedeño Jr. and family. For the soul of Miriam, offered by Azupardo family. For the soul of Henrietta, offered by Martinez family. For the soul of Alfeo Sr., offered by Salvadora family. For the souls of Teresita, Jose, and all souls, offered by Onato family.
For the soul of Jeffrey, offered by Jessalyn Molleda. For the souls of Joseph, Maria Gemma, Jose, and Adelina, offered by Ayan. For all souls, offered by Mirna, Atrada, and family. For the soul of Chona, offered by Luz Viminda Pacheco. For the souls of Pio and all souls, by Calma family. For the soul of Antonio Sr. and Antonio Jr., offered by Edina Morauda. And for the soul of Maria, offered by Marlene Cultivo and family. Matindog na po ang gabos para sa pagpuon ng Santa Misa. Makawit sa kagurangan, kita sa iyang banwan. Inapod maging banal, tinipan maging sarap, sa Diyos na sa tong katubos. Sa ngaran ka ng Ama, sinaki, sinakan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninongan, Iso Kristo kagurang nantaan, pagkamot kan Dios, simpakisamaro kan Espiritu Santo, mapas sa Indo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, dan sa mga kasalan, tangani magkanayo kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ko nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako, Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos Angeles sin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibis, kaguranan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos makakaman, asin pagkapatawadan sa to mga kasalahan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka, Kristo, mahera ka, Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibi kita, O Diyos, na makakaman na sin mahirakon, kaugaying likayan kami, sa gabos ng mga kaiwal, tanganing talingkas sa kalag asin man sa hawak, maglaom kami sa bilog na isip, ang mga bagay na sa diri mo. Uli kay Yesu Kristo kagurang naniya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay as sinagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos ng kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Dito, hiya kan tataramon. E Mateo niya to, ang enot na babasahan. Ginono sa libro nin kadunongan. Kablas mananggad, ang gabos na tawo na dai nagmimidbid sa Diyos, sa mga magayon na bagay na nahihiling. Day ninda namidbid ang Diyos, sa pagmasid kan sa iyang mga kagibuhan. Day ninda nahiling ang kaglalang, alagad ang kalayo o ang paros asin makusog na hangin, ang mga bitoon, ang mahiwas na katubigan, o ang mga ilaw nin langit, iyo ang pinaghuna ninda na mga Diyos na nagpapalakaw kan kinabang. Kun huli sa kagayunan, kan mga bagay na ini, pinaghuna ninda na mga Diyos, masabutan lugod ninda,
na ang kagurangnan urog pa sa gabos na iyan. Haros na ang burabot ning kagayunan, iyo ang kaglalang kaiyan gabos. Asing ko nadagkasinda, kang kapangyarihan asing kusog kan mga bagay na iyan, dapat masabutan ninda na urog pa ang kapangyarihan kang kagibo kaiyan gabos. Haros, ta sa kadakulaan asing kagayunan kan mga bagay na dinalang, matatalastas ta an kaglalang. Alagad, deing gayo mababasol ang mga tawong ini, hulit at tibaad, nalagalag sa nasinda sa kakahanap sa Diyos, asin sa pagmaawot na makamtan siya. Huli, taan nabubuhay sinda sa tahaw kan mga gibo nin Diyos. Nadaya sinda kan mga nahihiling ninda. Huli ta an gabos magayon. Minsan siring, daiman giraray sinda makakaleanin sala. Takung igwasinda nin siring na pakasabot, na napagsiyasat ninda ang kinaban, ta daw, tadain ninda midbid ang kagurangnan kaiyan gabos. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. ang kalangitan nagrurukyaw kan kamurawayan ni Diyos. An kalangitan nagrorokyaw kan kamurawayan ni Diyos. Ang langit nagrurukyaw kang kamurawayan ni Diyos. Ang kalangitan nagpapahiling kan mga gibo ni sa iyang kamot. An aldaw nagpapahayag kan tataramon sa masunod na aldaw. An banggi minataoning kadunongan sa masunod na banggi. An kalangitan nagrorokyaw kan kamurawayan ni Diyos. Daing tataramon, daing kapahayagan, nasa sa iyang tingog, dai madangog. Sa bilog na daga, madadangog an sa indang tingog, an sa indang katukdoan, sagkod sa puro ning kinaban. An kalangitan nagrorokyaw kan kamurawayan ni Diyos. Pagrokyaw kan banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo, sinurat San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang mga disipulos, ang nangyari kan panahon ni Noe, mangyayari man sa panahon kan akin ng tao, nagkarakan, nagirinom, nag-aragom, asi nagpaaragom. Sagkod sa aldaw na si Noe, luminaog sa arka, na nga nag-abot ang baha, asin sin nagabos na tunaw. Siring man na nangyari kan panahon ni Lot. Nagkarakan, nag-irinom, nagbarakal, nagpabarakal, nagtaranom, asin nagturugdok ni Harong. Alagad kan aldaw na si Lot luminuwas sa Sodoma, nag-uran ning kalayo, patin asupre, asin ang gabos na tunaw. Aragman kaya na mangyayari sa aldaw na magpailing ang aking tao. Sa aldaw na yan, ang nasa bubungan na may mga sadiri sa laog kanarong, dahil magbaba sa pagkuanin anuman, siring man ang nasa uma, dahil na magpuli. Garong dumanindo ang nagumnilot, ang buot na magligtas kan sa diring buhay, mawawara niya iyan. Alagad ang nawawara nin buhay, makukuha niya iyan giraray. Ang sabi ko sa Indo, kung sa bangging iyan, duwa ang nasa higdaan, ang saro kakwahon, asin ang saro iwawalat. Kung duwang babae ang nasa gilingan, ang saro kakwahon, asin ang saro iwawalat. Nagapot sinda, sa ini
mangyayari kagurangnan. Si Jesus nagsimbag, kung sain nagkakatiripon ang mga uwak, yaon duman ang bangkay. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pagomao sa imo, Kristo. Good afternoon. Sa Domingo, ika 33rd Sunday na, kan ordinaryong panahon sa tuyang simbahan. And there are only 34 Sundays, anika 34, iyo ang solemnidad kan Kristong Hadi. Bako naman na considered Sunday of the year. Kaya, napapansin taan mga pabasahon already refer to the last days. Pigasabing mga pangyayari bago matapos ang kinaban. Kaya nga ni garo nagkakaiguanin certain na effect na may pagkatakot or scary effect, no? Pero sabi baga kung niyaon man ang pagtubod ta sa Dios, ano man na mangyayari sa tuya, ang Diyos lang nakakaaram. Kaya siya na ang bahala sa tuya gabos. Ang mga images na nadangog ta, itong managod kay Noah, o Noe, Lot, itong pag-urang kay Asupre, igwamanin katotoohan, igwamanin pigasabing metaphor, no? Sa a comparison. Pero nahiling ta na, sabi ba ni Jesus, mas ka anong tago mo, mas ka anong gibuon mo, by your own effort, kung yan mismo kagustuhan kang Diyos na mangyari, dahil naman yan mauulang, dahil man kitang magiginibo, siring kan mga kalamidad, mga bagyo, lindol. Man is helpless before these forces. Kung ini pinapangyari kan Diyos, anong bot niyang sabihon? Bako kaya nagsabi ang Diyos na I am more powerful than you? O ano man ang gusto mong gibuhon, ako man gararay ang makapangyarihan. Kaya, kung arog kaya ng katotoohan, natataday kita magtubod sa urog na makapangyarihan. Kahapon ang Ebanghelyo o ang mga basahon, manungod naman sa kadunungan na ang kadakol na bagay sa kinaban, may mga certain amount of intelligence or reason na day man matugkad kan isip ng tao, which again reminds us that we have to rely to God for the amount of understanding, tanganing maarokta ang siring ng mga bagay. Alagad, susugi Kristo, kay pontang tao ang bilog tang sadiri, bilog tang kumpiyansa sa iya, tanganing out pamanlugod, ang Espiritu na ibinalat sa to, dadaron kita sa bilog na katotoohan. Katotoohan na ang buhay ta, hiram lang, ibabalik ta sa Diyos. Katotoohan na ang kaligtasan, niyaon kay Kristo, kung inako ta siya, kasi ginibuta ang hinahagad kay ni na ma-ending sa pagkabuot, paglingkod, sa labang saro, sa ngalan ni Kristo, dahil man po garo kitang matatakutan. Sabi ni Jesus, katakutan mo itong mga makakadaog o makaka-destroy kan sa imong kaluluwa. Kung kaya niya sanang maraotan sa imong hawak, bako siyang powerful. So, but sabihin, somebody who can give us eternal life, including happiness, yun ang buot na
Yan ang tunay na makusog, yan tunay na makapangyarihan. Yan sa isisay yan, bako baga si kagurangnan, na iyo ang nagbubuot kang gabos. Lugod sa mga siring na bagay na pinaguhurupan ta, nailing ta na no amount of planning for our security, for our life, na sometimes baga bubuhay kita na garo kita day na magagadan, na as if everything will depend on us. Yan po susalang isip, pag-isip. Kaya bigkasabi ng Diyos na from time to time, ipinapahilig ta sa to, piniremind niya kita sa mga certain forces of nature, as in may mga moments kitang data na abot, ang gusto tang maabot, pangarap sa buhay na minsan data na pupulfill. These are already signs na kay puwantang mag-consult sa kagurangdan kung ano ang nararapat sa to. Otherwise, itong pangadjion ta na aman niya mo, dahil manggiraray na tutupad. Aman niya mo, niyang sa langit. Pabanalon ang ngaran mo, mangyari ang buot mo. If we do not want na mangyari ang buot kan Diyos, we should not pray the Our Father. Tayo'y ng pigahagad. Let the will of God happen to us. Nang ba't sabihin, isurrender ta ang sa tuyang sadiring mga pangarap. If God does not want it, it will not happen. Kahit anong pirita, takita, mga surugoon man sana. Tinawan man sa nakita nin buhay, bako na mautob ang sa tungong sadiri, kundi ang kabutan kang Diyos. That is why we are given this life on earth to find the will of God for us. Maybe, ang buhay sa kinaban might be short or long for each one of us, pero ang importante na sa pag-abot kang oras na kaya tanang mag-isip, maabot kita sa punto, maabot kita sa dirita, sisay ako, nataniyon ako sa kinabang. Ano ang mangyayari pagkatapos kang buhay ko sa kinabang? If we are able to answer these questions, then we are ready to face what Jesus is telling us, the day of the Son of Man, ang sayang pagbalik giraray. Nasa tuya mo na pinagrurukyaw, inside of us. Si Kristo nagadan, si Kristo na buhay liwat, si Kristo mabalik giraray. If we truly love Jesus, we will not be afraid sa iyang pagdatong giraray. Lugod an maray na isip, bukas na puso, iyo an magtao sa to ng inspirasyon, tanganing i-welcome ang pagbalik giraray kan sa tong kagurangan. Idinudulot niya mo ang narakasin ang tinapay.
Magpamibig ka mga tugang, tanganing sa ko, din sa indong atang, maakaw man lugod, kan Diyos amang makakaman. Ako manlugod kan kagurangnan, an atang sa sahimong mga kamot, para sa kaumawan na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namimibig kami, kagayang hilingan mga sakripisyo ngunyan, tanganing makamtan mi sa malodok na pagkamuot. Ang ginigibo mi huli kan misteryo kan pasyon sa imong aki, huli ki Kristo sa mong kagurangan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Kutong maninigwasin dapat matanaw sa nakakaligtas, danay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na ma, Diyos na makakamanadaing kasagkoran, an sa imong tataramon Yesu Kristo, ginibo mo kang gabos, sa imong sinugo mong paraligtas, asin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, namundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa mo, kan nin banal na banwaan, nagdupasya kan pinapasakitan, tanganing daugonan kagadanan, sinipahayagan pagkabuhay liwat. Kaya kaibakan mga angheles sin gabos na santos, nagaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, ni kanagadan banal, burabo ning gabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon sa imong espiritu, panganing para sa mo maging hawak asin dugo. Kan sa mo ang kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin nagpasalamat binaak ini, tinaos sa mga disipulos na ang sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan ka ini, tainian sa kuyang hawak, na idodolot para sa indo. Siriman, baka pamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinaos sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tainang kalis, kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani natipan, papabuloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pag-ibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod, kami nagururumnong sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, dolot sa iyong magagurangnan, kaning tinapay nin buhay, asing kalis, sing kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkani ko mo mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kami na nag-aarang, kami nagpapakinabang, kang hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Giramdama kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilo na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bagan sa mong Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, si Agabos na klero. Siring man giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Orog na itong pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay Raki kami gabos, namimibig kami, tanganing kay Ban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, San Udas Tadeo, sa mga banal na apostoles, sing gabos na santos, na kaintupan na kapagayagaya sa imo. Magkani kung maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw sa pamuraway sa imo, siring man. Huli sa aki mong si Yesu Cristo. Huli sa iya, asin kay Banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan. Sa pagkasarukan ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan. Sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan kan man nakakaligtas na tugon, sa pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsasabi, Amanyamo niyang sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagain siring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya-munyan, asin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa mula, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglao, masin pagdatong, kansamong paraligtas na sa Yesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadayan asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan na winawalat ko sa Indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkanigoa, na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, susuga sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninongan asin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Patinawan ka mo, kan tandaan ka tuninongan. Peace be with you. Tuga ngayon sa kagurang Yesu Kristo, sa tong kagurangnan, digdi sa daga, asin duman sa langit. Siya man ang kodero kan Diyos, nagpapara kan makasalan kinaga,
Kinaban, paladan mga inaapod, sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, baka kung manigoon ay ka magdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinang sakong kalag, maong umaya. Pangatamanon kita kang awak ni Kristo sa buhay na daing kasagparan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Sacramento, itinusayan sa pagpabanalkan sa imong simbahan. Tandakan, hawak mong mahal. Tinapay asinarang yamong inaako man sa imong hawak asindugo sa paghiramdam ka sa imong kaligtasan asin pagpapahayag kan sa imong kamurayan. Mamibi kita. Kagurangnan, pinakakan mo sa banal na atang asin nagahagad kan sa imong pagkaherak. Nagpapasalamat kami sa imo na sa pagbukas kan sa imong espiritu, sa pagbulos kan sa imong espiritu, magnanay ang grasya ng katanosan sa mga dinaugan kan langit no nakabagsikan uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasa indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan ka mo kan Diyos na makakaman asin mamumuton ng Ama, Anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Idinulutan naman na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.